Ҫӗршыври Халӑх фрончӗ хакланӑ тӑрӑх, нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсавшӑн тӳлессипе Чӑваш Ен 34-мӗш вырӑн йышӑнать. Ку 2017-мӗш ҫулхи кӑтарту. Республикӑри 26 000 ҫемье юсавшӑн укҫа тӳлемен. Кун пирки тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӗлтерчӗҫ. Ҫӗршывра пурӑнакансем нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсавшӑн 2014-мӗш ҫулта тӳлеме пуҫланӑ. Ку таранччен Чӑваш Енре пурӗ 2 миллиард та 200 миллион тенкӗ пуҫтарнӑ. 1100 яхӑн ҫурта ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртнӗ. Пухӑннӑ тупрапа ҫурт ҫивиттисене улӑштарнӑ, электропралуксене тата шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетнӗ. Юсав ӗҫӗсем ирттернӗ чухне электричество перекетлекен хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне 2017-мӗш ҫултанпа подрядчиксене аукцион ирттерсе палӑртаҫҫӗ. Ку ӗнтӗ укҫа-тенке перекетлеме май парать. Упрама май килнӗ укҫа-тенкӗпе ҫуртсенчи лифтсене улӑштарнӑ, шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетнӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсавшӑн тӳлессипе Чӑваш Ен ҫӗршывра 34-мӗш вырӑнта. Республикӑри 26 000 ҫемье тӗп юсавшӑн укҫа тӳлеменрен тата подрядчиксем тивӗҫлӗ ӗҫлеменрен Чӑваш Ен рейтингра кунтан мала хӑпараймасть. Сӑмахран, пӗр организаци Ҫӗмӗрле, Канаш, Шупашкар районӗсенчи ҫуртсене юсаса ҫӗнетессипе ҫӗнтернӗ. Анчах та ӗҫсене вӑхӑтра туса ӗлкӗреймест. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тивӗҫлӗ ӗҫлемен подрядчиксене явап тыттармаллине каларӗ. Ларура ял хуҫалӑх аталанӑвӗнчи ыйтусене те хускатрӗҫ. Шупашкарта пуш уйӑхӗн пӗрре иккӗмӗшӗсенче ҫӗрулми куравӗ иртет. Ӗҫ-пуҫа Раҫҫейри 25 регионтан 90 компани хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Усламҫӑсемпе экспертсем валли ҫавра сӗтелсем, семинарсем йӗркелӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствин сайтӗнче пӗлме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.